Ҳазҭалаз ашықәс азы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь аусура иалагеит ацәыргақәҵатә зал хада. Иара аадыртижьҭеи араҟа ҩынтәуп ацәыргақәҵа мҩаԥыргоижьҭеи. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рзы, ҳәарада, ас еиԥш азал аартра хҭыс бзиоуп, избанзар уи алшара рнаҭоит русумҭақәа ирықәнаго аҭагылазаашьаҿы ахәаԥшыҩцәа дырбара. Алашара, аԥхара, аинаалашьа уҳәа зегь рыла еиқәшәоуп азал. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ашықәс иалагӡаны иарбан усмҩаԥгатәқәоу ргәы иҭоу араҟа амҩаԥгара? Абри азҵаара аҭак аилкаара иазкуп иахьатәи ҳҭыжьымҭа. Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хада иԥшьоу ҭыԥуп аҟазара иадҳәалоу зегьы рзы. Избанзар, араҟа ауп асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, афотоҭыхыҩцәа, ажәакала, арҿиаҩцәа русумҭақәа ахьцәырырго, ахәаԥшыҩцәа иахьырдыргало. Акыраамҭа аус здырулоз рџьабаа ахәшьара аҭахоит убысҟан. Акритикцәа, аҟазараҭҵааҩцәа, ус баша аҭааҩцәа ироуеит алшара рестетикатә гьама аԥышәара. Акыр шықәса инеиԥынкылан ацәыргақәҵатә зал хада ҳаркын, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аус ауӡомызт. Ари аамҭа иалагӡаны азал маҷ аҿы цәыргақәҵа хәыҷқәак еиҿыркаауан, аха ду аҿы акгьы мҩаԥысӡомызт. Ҳазҭалаз ашықәс азы аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥганы азал аусура иалагеит. Уи иалыршахеит аинвестициатә программа иабзоураны. Азал аремонт азуп аҳәаанырцә ишьақәгылоу ашәага-загақәа инарықәыршәаны. Ԥаса ишыҟаҳҵоз еиԥш, иара абри иашьашәалоу аусумҭа бзиақәагьы уажәшьҭа иҳадҳкыло ҳалагозар акәхап, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ҳсахьаҭыхцәагьы гәык-ԥсыкала рзанааҭ абзиабара аарԥшны, ихынӡарылшо, нас ауаҩы илымшо дадуцалар ауам, аха илшо, ихынӡа илшо ҳаҭырла дазныҟәаны, исылшаз абриоуп ҳәа ацәыргақәҵа зал аҟны иааиго, уи ҳаҭыр ақәҵатәуп, дарбанзаалак, нас зегьы асахьаҭыхцәа еиԥшны ҟазарала изыҟалаӡом, аха доусы гәыкала дыззыҟоу, урҭгьы урыцклаԥшыроуп. Уажә еиҳарак аҿар, сынтәа абри аԥхьатәи ацәыргақәҵа иааҳартыз астудентцәагьы алаҳархәеит. Ргәы шьҭнагоит, иҟарымҵаша днарҟаҵоит. Егьырҭ рҩызцәа, студентцәа, урҭгьы абри ианырба, даҽакала ҳаргьы иҳалшозар ҟалап ҳәа ирхәыцуеит. Абас, абас, хәыҷы-хәыҷла ааӡаратәгьы иаӡбо рацәоуп, избанзар, ҳара абри ацәыргақәҵа аҟны акәымзар, уаҳа акы ахырбо егьҳамаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, ҳгалереиа, абар, уажәшьҭа 30 шықәса еиҳауп аус амуижьҭеи. Анцәа иҳәаны, уигьы цәажәарақәак ҵуеит, уажәшьҭа џьара ҳазкылсуазар ҳгәы иаанагоит. Ну, ажәакала уҳәозар, амҩа ҳанылеит, ааӡара аганахьала, изызҳауа рзы, иара асахьаҭыхцәагьы ҳзыҳәаны акрырҵазкуан, абас иманшәаланы иҟалеит. Азал аусура иалагеижьҭеи араҟа имҩаԥыргахьеит ҩ-усмҩаԥгатәык. Есышықәса асахьаҭыхыҩцәа реидгыла имҩаԥырго иреиӷьу аусумҭа алкаареи, насгьы асахьаҭыхыҩцәа Баҭал Џьапуи Адгәыр Амԥари еицымҩаԥыргаз ацәыргақәҵеи. Аҵыхәтәантәи аҿы аҭааҩцәа ирыман алшара ҩ-сахьаҭыхҩык рырҿиара ахьынӡеиԥшым агәаҭара. Акультура аминистрраҿы изларҳәо ала, сынтәа ахәаԥшыҩцәа аҟазара абзиабаҩцәа ирзыԥшу ахҭысқәа даара ирацәоуп. Урҭ зегьы асиа ианҵаны аҳәынҭқарратә план шьақәыргылоуп. Шервашиӡе Чачба иҟазара аазырԥшуа ҩ-залк инҭырҭәааны, аплан иарбоуп, декабрь мзазы иҟалоит аҳәынҭқарратә галереиаҿы ицәахо иусумҭақәа, иара аиубилеи инақәыршәаны. Иара убас имҩаԥысуеит даара аинтерес зҵоу Баграт Шьынқәба ииубилеи иазку ацәыргақәҵа маи мзазы. Азалк аҿы ицәыргақәҵахоит афотоархив, егьи азал аҿы абри Баграт Шьынқәба иҩымҭақәеи ифырхацәеи шаҟа ианыԥшуаз аԥсуаа сахьаҭыхҩцәа рҟазараҿы. Уа Баҭал Џьопуа иусумҭақәа ыҟоуп, нас Аҭар Мацхарашвили иусумҭақәа, ашықәсқәа аибашьра аҟынӡа иҟарҵаз, уи ашьҭахь иҟарҵаз. Иара убас сынтәа иарбоуп ҩ-цәыргақәҵак Аԥсны анҭыҵ, Аԥсны асахьаҭыхҩцәа реидгыла ацәыргақәҵа ду Москва имҩаԥыргоит, аурыс сахьаҭыхҩцәа, нас ааԥхьара рырҭеит. Иара убас ҳгәы иҭоуп абри сынтәа, ус иҳаӡбеит, ҩба-хԥа цәыргақәҵа иара абри аҳәынҭқарратә галереиа афондқәа иаарылхны, иаҳҳәап, 60-тәи 70-тәи ашықәсқәа рзы асахьаҭыхҩцәа русумҭақәа, мамзар иубилеитә цәыргақәҵақәа, абри нас аҵара зҵоу ҳара ҳастудентцәа роума, нас ҳҵаҩцәа роума, инеины иахәаԥшларц. Агалереиа ахатә залқәа рымаӡам, аха ацәыргақәҵатә зал уажә уи еиԥш аҭагылазаашьа ҳанаҭоит. Иара убас иҳаӡбеит иара асахьаҭыхратә галереиагьы, Аԥсны асахьаҭыхҩцәа реидгылагьы аԥхын ҩымз абри амилаҭтә сахьаркыратә ҟазара аазырԥшуа ацәыргақәҵа асасцәеи аԥсшьаҩцәеи аҭааларазы, иаҳҳәап, амузеи аҿы ишнеиуа еиԥш, мамзар даҽа абри атуристцәа интересс ирымоу обиект, аригьы амузеи иаҩызоуп. Абри ҳара ҳаамҭа иҳацыну асахьаҭыхҩцәа амилаҭцәа зху аҟазара аныҟарҵа, ари даара интересс ирымоуп иара аԥсшьаҩцәагьы, иара асасцәа аҳәынҭқарра иаҭаауагьы. Нас ирацәоуп ацәыргақәҵақәа, иаҳҳәап, даара абри ирацәахеит ацәыргақәҵақәа афотосахьаҭыхҩцәа, аҿарацәа ҟарҵар рҭахуп. Иара убас абри ҳара ҳкультура аминистрра адепартамент иалоу абаҟақәа рыхьчаразы ари ашықәсазы хықәкыс ирымоуп афотопроект иреиӷьу абаҟақәа аазырԥшуа. Убригьы цәыргақәҵаны аплан аҿы иҟоуп. Иара убас апрель-маи азы имҩаԥысуеит аԥсуа фотосахьақәа 19-тәи, 20-тәи ашықәсқәа алагамҭазы араритеттә фотосахьақәа рцәыргақәҵа. Ажәакала, даара ирацәоуп абри ашықәсазы иҟоу. Асахьаҭыхҩи ахәаԥшҩи еснагь еидҳәалоуп, убри азоуп изхымԥадатәиу ацәыргақәҵақәа реиҿкаара. Дарбанзаалак асахьаҭыхҩы иҭахуп иусумҭақәа ахәаԥшыҩцәа ирбарц, акраҵанакуеит аҟаза изы акритика бзиагьы. Абарҭ зегьы анеидҳәало, аус анеицыруа, усҟан ауп ианыҟало арҿиаратә еизҳара, асахьаҭыхҩы изгьы ахәаԥшыҩцәа рзгьы. Асахьаҭыхҩы иҭихуа, имастерской дыҩнатәаны уа ихазыҳәан акәӡам изыҟаиҵо. Нас ари аԥсуа ҟазара, ҳдоуҳа, ҳкультуроуп, ҳзакәу ауаа идурбароуп. Сара исгәалашәоит аибашьра анцоз, декабрь мза азыҳәан Владислав Григори-иԥа ацәыргақәҵа аибашьра анцоз, иналага ашықәсаны. Декабрь, август азы иалагеит, декабрь Санкт-Петербург ацәыргақәҵа ҳаҭаны ҳаишьҭит иҟашәҵеи ҳәа. Аҵакы иаӡбон, идыруан азыҳәан. Ари аҟазара иаӡбо рацәоуп. Ҳаԥсуа ҳкультура, иара ацәыргақәҵақәа нас ирацәаны иаҳгахьан аибашьра ашьҭахьгьы. Санкт-Петербург раԥхьа ианыҟаҳҵаз, уа ажурналистцәа ҳакәшаны, уамашәа ирбеит шәара аибашьра иалҵыз ауаа. Нас уа аибашьра иадҳәалаз атема ыҟаӡамызт. Абри излаҟалеи, аибашьра атема ықәмыргылаӡакәан, абас ауаҩы игәы шьҭызхуа аусумҭақәа ахьаажәгоз ҳәа уамашәа ибаны ргәы иахәаны. Ус расҳәеит, ҳара ҳажәлар усгьы ргәы каҳаны иҟан. Аибашьра дуӡӡа рхаргеит, убри иалгатәуп. ргәы шьҭызхуа дҳарбарц, абри ауп, ииашаны, сахьаҭыхыҩцәа роума, ашәҟәыҩҩцәа роума, музыкагьы, ҳдоуҳа иаҵанакуа зегьы иахьа ҳажәлар рдунеихәаԥшышьа хәыҷык аҳалалрак рыцнаҵап ҳәа сгәы иаанагоит, абри еиԥш ргәы иаахәара анырбо. Ацәыргақәҵа еиҳа изҭахыда, аҟаза иакәу, ахәаԥшҩы иакәу? Лассы-лассы исықәшәалон сара ацәыргақәҵақәа, нас, Аԥсны иалганы Урыстәылаҟа аума инаҳгалоз, абри зусумҭақәа хшьу зегьы ирцаӡомызт. Ну, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык рыда уаҳа срызхәыцуам. Избанзар, абри ацәыргақәҵаҟны иааины ианахәаԥшуа, ауаҩы иемоциала иубарҭоу рацәоуп. Игәаԥхама, игәамԥхама. Иара аус ахьынӡадиулоз, имастерскои аҟны иусумҭа иара ироуп, уаҳа аҩ дыҟаӡам. Уажәы актиор асценаҟны дақәгыланы даныхәмаруа, азритель иаԥхьа итәоуп, ихәмаршьа ибзиоу, ицәгьоу урҭ рыла ибарҭоуп. Асахьаҭыхҩы уи ибаӡом. Абра ианааигалак ауп ианибарҭахо. Уигьы иара дыҟазар, даныҟам дрыцҳауп. Хымԥада, иахьатәи амш зыҟоу уаҵәтәи ҟаларц азоуп, ҳаамҭазтәи аҟазара. Ари макьаназы иҿыцу хырхарҭоуп ҳара ҳҟны. Иара Урыстәылагьы макьана иамоу ахархәара маҷуп, итрадициатәым аҟазара хырхарҭоуп. Иара шьақәгылеит 1960-70-тәи ашықәсқәа рзы. Иахьазы аҿиара бзиа амоуп аҳәаанырцә, уи ажанр иаҵанакуа аусумҭақәа ахатәы галереиақәа рҿы, насгьы ахатәы коллекциақәа рҿы ирымоуп. Хымԥада, ус иҟоу ацәыргақәҵа ахәаԥшыҩгьы дазыҟаҵазароуп, идыруазар ауп уи аконцепциа, аҭоурых. Современное искусство, нас ус иаҳҳәозар, еиҭамгаӡакәа, иара Урыстәылагьы абыржәы иҿыцны 10-15 шықәса ҵуеит иааижьҭеи. Ҳара ҳҿы уи уиаҟара, нас, аҿиара макьана иаимоуӡацт, аха иаҳҳәозар, уажәы зны-зынла арҭ архивқәа уанрыхәаԥшуа, аибашьра ҟалаанӡа ҳара Аҟәатәи ҳсахьаҭыхыҩцәа иҟарҵоз рцәыргақәҵа ыҟоуп, убриаҟара аамҭа аԥхьа ицон. Уажәы ҳара, нас, хәыҷык абри иара атенденциа аҟазараҿы иҟоу, уиаҟара хәыҷык ҳахьымӡозар ҟалап. Ари современное искусство ус унадыххыланыгьы еснагь аилкаара цәгьоуп. Уи аилкааразы, иаҳҳәап, ахәаԥшыҩ идыруазароуп иара аҟазара аҭоурых, абаза. Аха, иаҳҳәап, аперформанс ма даҽа хырхарҭақәак аҟазараҿы иҟоу, ус уиаҟара араҟа иӡыргаӡам. Аха сгәы иаанагоит, уажәы ҳара ҳастудентцәа аҵара зҵо ыҟоуп. Убырҭгьы иалганы иааны даҽа ҿыцк цәырыргар, убригьы ҿыцны иҟалап ҳәа. 2015 шықәса рзы Москва ҳаҟан, Манеж аҿы имҩаԥысуан ацәыргақәҵа, аҳәынҭқаррақәа 20, 30 ҳәынҭқарра рхы аладырхәын. Уаҟа асахьаҭыхыҩцәа ирыман ахықәкы хада. Абри конфликт, нас, иарбан ҳәынҭқарразаалак конфликтк рымоуп. Абри аконфликт аҭоурых иазку аиҭаҳәара асахьаркыратә хархәагақәа рыла, авидео, мамзар аԥшшәы, мамзар афото, аха абас иаартны аиҭаҳәара акәымкәа, убри маӡак ныжьны, иаҳа, нас, абри аметафора бызшәала. Убасҟан ҳаныҟаз, Баҭал Самсон-иԥагь саргьы убри ацәыргақәҵа шыҟаз, даара уамашәа иаҳбеит, иҟан тәылак, нас адгьыл ҿаҵак еимакырҭас ирыман. Убас еиԥш иҟарҵеит асахьаркыратә ӡбашьа, абри адгьыл асахьа, нас иқәгылан апостамент, иаҳҳәап, екранк аҿы ала аҭоурыхҭҵааҩык еиҭеиҳәон ари адгьыл ари амилаҭ ишыртәу, егьи аекран аҿы егьи аҭоурыхҭҵааҩ еиҭеиҳәон дара ишыртәу. Убри апавилион аҿы уаннеилакгьы, Иаргьы аӡәгьы, аригьы уизыӡырҩуеит, егьигьы уизыӡырҩуеит, дара ирҳәогьы даара астатус змоу, аҵара змоу уаауп. Абарҭ аформақәа рыла иара ахәаԥшҩы изеилдыркаауан абри аиаша, аконфликт, ауаҩы идунеихәаԥшра, асоциалтә, нас, абарҭ зегьы абри аинсталлиациа ала еилукаартә иҟан. Убри абас еиԥш иҟоу аҟазараҿы аметафоризм, рядовой зритель ҳәа ҳазҿу, ари идкылара даара ицәгьоуп. Даара ицәгьоуп, аха уи иара гхас имаӡам, уи нас иара занааҭс имамзар, иара интерес дус имамзар, иахьа днадыххыланы иузеилымкаар ҟалоит. Иара убас имаҷӡам апроектқәа имҩаԥырго, иаҳҳәап, иара убас Москва ицәырган апроект адунеи 2025 шықәса рзы изеиԥшрахо. Адунеи аҿы иҟоу атәыла хадақәа асахьаҭыхҩцәа ишырбо. Убри аҟнытә ари, нас, сгәы иаанагоит, аамҭа аҭахуп. Уигьы аауеит, аха уи еснагь ицәырнагоит апротестра. Зны-зынла ирыдыркылаӡом, зны-зынла ирҳәоит ари аҟазара апровокациа аҵоуп ҳәа. Аха апровокациа аныҟам, иара аҟазара аҿиарагьы ҟалаӡом. Еицырдыруа афранцыз аҟазараҭҵааҩы иҳәон, агьама мацара ахьыҟоу аҟазара нҵәоит ҳәа. Манеж имҩаԥысуаз ацәыргақәҵаҿы ҳара ҳцеит, избанзар уаҟа ицәыргақәҵан еицырдыруа афотосахьаҭыхҩы Кристина Романова Аԥсны дыҟан. Даара интерес илыман абри Тҟәарчал аҟармара аҭоурых. Лара дааны ара зны асахьа анҭылх ашьҭахь, иара убас илгеит афотоархивқәа. Тҟәарчал 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа рзы иахьеи. Иара убра Манеж ианаадыртыз ацәыргақәҵа ҳаннеи, лара абри ишышәҳәо еиԥш современное искусство иҟалҵеит аинсталлиациа. Уаҟа ицәырган Тҟәарчалтәи архивтә фотоҭыхымҭақәа, нас асаркьа ианҵаны иҟан иахьатәи ҳаамҭа аҭыхымҭақәа. Абри апризма, иахьатәи ҳаамҭа апризма, нас уалԥшны уахәаԥшыр акәын усҟан иҟаз. Уанахәаԥшуа, ацәаныррас иумои абри аамҭақәа, усҟантәи аамҭа, иахьатәи аамҭа, ирыбжьоу, иаҳҳәап, атрагедиа, ирыбжьоу аҭоурых, абри зегьы уанаҳәоит. Араҟа ажәақәа аҭахӡам. Асахьаҭыхҩы днадыххыланы минуҭк, ҩ-минуҭк рыла еиликаар алшоит иҟалаз абри иара асиужет. Убри иоуп асахьаҭыхҩы иҟазарагьы. Абри ацәыргақәҵак аҿгьы зны уаннеиуа, минуҭк, ҩ-минуҭк уадымхалагьы даара ирацәоуп аинформациа иуоуа. Шаҟа, сгәы иаанагоит, асахьаҭыхҩы шаҟа аҵакы аҵаҵаны иҟаиҵо, убриаҟара аҵакы еиликаауеит иара иахәаԥшуа ауаҩгьы. Ажәакала, аҟазара ҿиоит иара иазылхо амҩала. Уи аиԥшымзаарақәа, ахырхарҭақәа зегьы ахәаԥшҩы ибарц илшоит ацәыргақәҵатә зал аҟны. Сынтәа арахь имҩахыҵуа аҭааҩцәа ирзыԥшуп ҳҭоурыхи ҳкультуреи ирыдҳәалоу акыр ахҭысқәа. Дара мҩаԥысуеит иарбоу апрограмма инақәыршәаны. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ауп иахьазы еизхәаша Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәахәаԥшла адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәаранӡа.